Ԥхынҷкәын 19 2014 шықәсазы асааҭ 14 шыҟаз апарламент ахыбраҿы аилак-аилатәара анцоз аамҭазы иҟалаз ахысра иахҟьаны, сааҭқәак рыла иԥсҭазаара далҵит адепутат Вахтанг Гәаланӡиа. Кан Кәарҷиа ахәрақәа иоуит. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аҳақьымцәа ирылшо зегь шыҟарҵазгьы, ихәрақәа ахьыӷәӷәаз иахҟьаны иԥсы рзеиқәмырхаӡеит. Даара гәалсра дула ирыдыркылеит ари ахҭыс Аԥсны жәлар зегьы. Избанзар, Лиака ҳәа зырҳәоз Вахтанг Гәаланӡиа дыззымдыруаз, иԥсаԥаз иара иусқәа зхьымсыз шамахамзар дыҟамызт. Иахьагьы иҭыԥ ҭацәны иаанхоит ҳәа дигәалаиршәоит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Почтили память нашего друга и коллеги Вахтанга Владимировича Голандзе. Как вы знаете, его все называли Ляка Голандзе, его близкие люди, друзья, в том числе депутаты парламента. Сегодня ровно год со дня того трагического события. Конечно, парламент скорбит вместе с семьей Вахтанга Владимировича и вместе со всей страной. Кто бы ни обращался к нему с просьбой, все вспоминают его исключительно тёплым словом, человека, который мог поставить себя на место другого человека, вникнуть в его проблему и, конечно же, оказать ему посильное содействие. Его добрые дела и поступки продолжаются в лице, прежде всего, его детей. Спасибо за это его семье. Нам остаётся вспоминать его и в парламенте, ну и всем людям, кто знал, и чтить его память. Абџьар ҭзырҟьаз Адгәыр Ҳаразиа ахҭыс ахьыҟалаз аҟынтәи дыбналеит. Усҟан Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡоз Бадра Гәынба апарламент аҿы иҟалаз ахҭыс инамаданы, изаамҭанытәым ашәарҭадара ахеилак аилатәара мҩаԥигеит. Апрокурор хадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рнапынҵақәа назыгӡоз Дамир Кәыҵниеи Роберт Киутеи аҳәынҭқарратә хьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбареи оперативтә усҭҵаара амҩаԥысшьа изеиҭарҳәеит Аԥсны Ахада. Аусҭҵаара амҩаԥысшьа хылаԥшра арҭон адепутатцәагьы. Ҳара ҳгәалашәараҿы Вахтанг Владимир-иԥа наунагӡа даанхоит заҳаҭыр дуз, ааԥсара зқәымыз, аԥсҭазаара бзиа избоз аӡә иакәын ҳәа азгәеиҭоит адепутат Ҭемыр Шергелиа. Вахтанг иҭоурых алацәажәара даараӡа сара исзыхьанҭоуп, избанзар, аԥсуараҿ ишырҳәо еиԥш, ақьиара зегь раԥхьаӡа иргылан, аԥсҭазаара иазнеиуаз хаҵан, ауаҩра, аламыс, аџьабаа дуӡӡа збаз аибашьраан, аибашьра ашьҭахь знапала, ихатә гәаԥхарала иҩызцәа иваргыланы иҟаиҵаз, еиҿикааз абизнес ала ишьақәиргылеит аԥхьатәи иԥсҭазаашьа. Уи зегь иахьа абизнес дуӡӡа умазар, уи иаанагаӡом амацара зегь ҟалоит ҳәа. Уи зегьы агәрагара, ауаажәлар рҿаԥхьа аиаша аҳәара, ииашан, ламысла аус азнеироуп изыбзоуроу иахьа, нас, еиҿкааны ирымоу иҩызцәа, иҭаацәа абизнес. Уи адагьы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, дызлыиааз аҭаацәара дуӡӡа ирымоу аҳаҭыр, апату, аламыс иахьа иара ирылаиааӡаз анагӡара иаҿуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран агәыԥ «Дельфин» далахәны деибашьуан. Ҩынтә ахәра иоухьан аибашьраҿы. Иааирԥшыз агәаӷьра ӷәӷәазы агәымшәаразы амедал ианашьан. 2012 шықәса рзы Вахтанг Владимир-иԥа Жәлар Реизара адепутатс далхын. Уи активла далахәын апарламент усура, ҭакԥхықәрала иус дазыҟан. Иара ипрофессионалтә ҩаӡареи иԥсҭазааратә ԥышәеи ааирԥшуан дызлахәыз аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәа рзы Жәлар Реизара ахеилак аҿы. Иара убас аграртә политикеи аԥсабаратә ресурсқәеи аекологиеи рзы ахеилак аҿы. Лаша Ашәба иҳәоит иахьагьы Аԥсны анҭыҵгьы ажәа ԥхала дшыргәалашәо. Несмотря на то, что бизнесмены бывают людьми с разными качествами, Вахтанг Владимирович был настолько благородным человеком, человеком широчайшей души, что его возможностей хватало на то, чтобы помочь каждому, кто бы ни обратился к нему за помощью. Поэтому слава о Вахтанге Владимировиче была не только в нашей республике, она простиралась далеко за её пределы. Не так давно был случай, один из наших коллег и друзей был в Москве, зашёл в обычную аптеку, и фармацевт спросила его: «Вы знали Ляку Гуландзе? Вы из Абхазии?» А он сказал: «Да, знал. Мы тоже его знали, мы приезжали к нему в гости». То есть простор его связей простирался от самых высокопоставленных и влиятельных людей до самых обычных граждан. Находясь и став депутатом, также продолжал свои добрые дела, привносил законодательные инициативы, которые были полезны для наших граждан, активно участвовал в международной деятельности. Буквально недавно были на большом форуме, посвящённом парламентскому собранию, значит, Союза Белоруссии и России. Мы ездили с Вахтангом Владимировичем вместе на этот форум, и коллеги из российского парламента, из белорусского парламента почтили память Вахтанга Владимировича и говорили очень много тёплых слов об этом человеке. Аҵыхәтәантәи имҩахь данынаскьаргоз аҽны ауаа агәаран иқәгылан адышшыларазы. Апатриот, ауаҩ гәыҭбаа, зажәа зус еимадаз Вахтанг Кәланӡиа рхы-ргәы далырхит. Вахтанг ианакәызаалакгьы даартын, ауаа рыбзиабара ирҳахьан, арыцҳара иақәшәаз диҩсуамызт, арҭ амшқәа рзы дыҟамзар ҟалап Аԥсны аӡәы зылахь еиқәымыз. Арезонанс хҭыс иадҳәало ахҭысқәа ҳарзыхынҳәуа азакәанԥҵаратә усбарҭаҿы иҟалаз ауаҩшьра Аԥсны анҭыҵгьы ақәҿырҭит. Азакәан аԥызҵо уи дықәныҟәалар шакәу афакт агәыҩбара рызцәырнагеит. Иҟалозма ари ахҭыс ахырԥара? Сара даараӡа акрызҵазкуа зҵааран иҳаԥхьаӡоит, ахаҵгылара дуӡӡа ааҳарԥшит. Уи, нас, еилкаауп, заанаҵгьы ҟаҳҵар акәын ари аҩыза азҵаара шьҭыхтәын, иалацәажәатәын, аха, нас, аҭагылазаашьа шыҟоу ала, иахьа абри аҭагылазаашьа аныҟала ашьҭахь Аԥсны Ахада иааишьҭит апроект, абри абџьар аныҟәгара, абџьар аҵәахра, абџьар азакәан аус адаҳуларц. Хаҭала уи апроект аҿы иарбоу абџьар аныҟәгара аанкылара. Аилацәажәарақәа мҩаԥысит, иааԥхьан еиуеиԥшым аекспертцәа, аҳәынҭқарра ашәарҭадара аҟынтәи, апрокуратура ахада аҟынтәи, аҩныҵҟатәи аусбарҭақәа рҟынтәи, ажәакала, аилацәажәарақәа ирыбзоурахеит аԥхьатәи ааԥхьараҿы, актәи ааԥхьараҿы иҳадаҳкыларц. Уголовный кодекс аганахьала иҵегьы ирӷәӷәаны аныҟәгара аганахьала, иара аштраф аганахьала, насгьы абри уголовное дело ҳәа, нас, изышьҭоу, иҵегьы асрок рдуны, уаҩҵас ауаажәлар ирдырыртә еиԥш, ари аҭагылазаашьа, ари азҵаара Аԥсны ашәарҭара иҭазыргыло усуп, милаҭ шәарҭадара, избанзар, ишаҳбо еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны имҩаԥысуа ашәарҭарақәа зыхҟьо зегьы бџьарла ауаажәлар рхы иадырхәо аҭагылазаашьоуп. Убри аҟнытә, абџьар закәанла ауаҩы иҩны иҟазарцы иахьахәҭоу, ишахәҭоу аҭыԥаҿ иҵәахны. Абџьар аныҟәгаразы азакәан аус адулара иаҿуп. Апарламент уаанӡатәи адепутат Адгәыр Ҳаразиа ауаҩшьреи ауаҩшьра аҽазышәареи рзы иреиҳаӡоу аӡбарҭа аилатәарахь анеира мап ацәикуеит. Ҳазҭоу ашықәс рашәара 14 рзы иаанкылаз Ҳаразиа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аамҭалатәи аанкыларҭаҿы дҭакуп. Аӡбаратә процесс хацыркуп. Аӡбарҭа иқәнаҵо аҿҳәаразы аамҭа аҭахуп. Зыԥсҭазаара зегьы иԥсаԥу аусқәа ирзызкыз Вахтанг Кәланӡиа наунагӡа зегьы ргәаҵаҿы даанхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.